Ore duo olosho le papa oyieyio naomon kanisa Enkai ajo kinyoito embung'aki enkaina agira aomonu olorika loo ntomonok natii apake enkesha 2017 kake eitu apa atum. Naa ore amu ara enkairukoni naa ore apa osirata latisiri apa enduata ai naa ena najo Bibilia tembuku e Habakuki are orkereri liare oliokuni naa kayieu naitasheyie oliokuni nchere ata teneitu ebaya enduata ata enelio anaa ayietu naa kebaya. Aomon intae tenkanyit ajo enchom entadamuaki engeroki. Aa ore siininye oshi eigerishoi amu ara emalimui naa eng'asi aiger irmalimuni loota experience. Kiata irmalimuni ng'ole loigradueta ng'ole nikiata apa loigradueta 2017. Amaa taata oltung'ani lotaasa apa enkisuma enye 2017 ololotu taata kang'ae naata experience? Iya. Emee Tonkei? Eh, aigraduate apa 2017 aata experience ya kutosha ele osho. Enkaji e papa oyieyia enchom enchooki ele orika loo ntomonok amu ina experience naitosha. Naa kayieu naomon intomonok, itodua apa aelong eshomo orpayian Iparburush neshomoki aiguena. Nemetii entomononi apa naipotoki pee epuoi aiguena. Naa nejia etiu 2017. Naa kaomon irpayiani ajo ore ele orika loo ntomonok hoo naa kinap olosho amu ore pee kinchoo naa kinap kake enenkai nabo nikiata iyiook kira intomonok. Ematua enkiteng nikiata, mikiata ai kiteng natii atua anaa ai kiring'o tena kiteng. Todua ng'ole ajo eitasho osoipa aing'oru gavana neibung'aki ng'ole ina. Etaa Tonkei ake taata naibala naa ninye ake oibala olorika lenye Narok North entupuopuo aosh ate irkimojik. Enchom enchom embung'aki enkaina amu kitejo emiguenaki iyiook ele orika loo ntomonok enchom enchoo Tonkei amu erishata e Tonkei natabawua.